Jnanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Namahom Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're going through the pastimes of Lord Krishna as they are told to us in the 10th canto Srimad Bhagavatam, and which Srila Prabhupada has presented in the form of the Krishna book. วันนี้เราก็จะอ่านจากนะคะภาค10ของ Srimad Bhagavatam นะคะที่ศิลปพาเนี่ยได้คัดกรองออกมานะคะเป็นหนังสือภาคกิษณะนะคะ So today we're on chapter number 23, which is called Blessing the Brahmanas' Wives. แล้ววันนี้นะคะเราก็จะอ่านจากบทที่23ชื่อบทว่าทรงภรรยาพราหมณ์ผู้ทำพิธีบูชา These Brahmanas' wives are very famous. They are called the Yagnapatnis. ภรรยาของพวกพราหมณ์เนี่ยดังมากนะคะมีชื่อดังมากเพราะเขาเนี่ยชื่อว่ายักยปัตนี Yeah, if you sing the song Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Vrindavan Shri Govinda Gopinath Madana Mohan, it mentions in there about Yagnapatni. ถ้าเกิดว่าเราเคยร้องบทจันนะคะเจยกฤษณาเจยบรินดาวันเนี่ยนะคะในบทจันเนี่ยจะมีตอนหนึ่งที่พูดว่าเจยนากปัตนี So Yagya Patni. Yeah, Patni means the wife, and the Yagna, the Brahmins, they do the Yagya. So they're the wives of the men who do the Yagya. ก็ฉันยักยปัตนีนะคะหมายความว่าภรรยาของผู้ที่ทำยักยะหรือว่าผู้ที่ทำพิธีบูชาไฟนั่นเอง Okay, so they're very great devotees, and in this chapter you'll hear why they're such great devotees. เพราะฉะนั้นพวกนางนะคะเป็นสาวกที่สูงส่งมากในบทนี้เนี่ยเราจะได้เข้าใจนะคะความสูงส่งของพวกนางว่าเป็นอย่างไร But their husbands are not very good devotees. แต่ว่าสามีเนี่ยไม่ได้เป็นสาวกที่ดีมากขนาดนั้น They're Brahmanas, but they're not very good devotees. เพราะเขาเป็นบราหมณะก็จริงอยู่แต่ว่าไม่ได้เป็นสาวกที่ดีขนาดนั้น So early morning, one day in Vrindavan, the cowherd boys were very hungry. Somehow they come out in the forest and they didn't take any breakfast. มีอยู่วันหนึ่งนะคะพวกเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยทุกคนเนี่ยก็รู้สึกหิวมากเพราะว่าออกจากบ้านมาโดยที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้าเลย So the cowherd boys came to Krishna and Balaram and they said to Krishna and Balaram that we know you are very powerful. You have killed many demons, and today we are very hungry. แล้วก็พวกเขาแล้วก็ไปหาคริชนาบาลารามนะคะแล้วก็บอกว่ากับคริชนาบาลารามว่าเนี่ยเธอรู้ไหมวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยออกมาโดยที่ยังไม่ได้กินอะไรเลยตอนนี้พวกเรารู้สึกหิวมากเลย So can you please arrange something to satisfy our hunger? แล้วก็ถามว่าเธอช่วยทำอะไรหน่อยได้ไหมที่ทำให้เราช่วยหายหิวหน่อย So Lord Krishna knew that he said just nearby
there's the home of these Brahmanas. So if you go to these Brahmanas, they're going to do a Vedic yagya, and they prepared a lot of food for the yagya. So you can go and ask them. แต่ในกิชนาก็บอกว่าข้างๆเนี้ยมีบ้านของพราหมณ์อยู่ซึ่งที่นั่นน่ะเขากำลังทำพิธีบูชาเยอะๆอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเธออยากทานอาหารเนี่ยก็ไปแล้วก็ให้ไปขอที่นั่นขอทานที่นั่น These Brahmanas, they want to go to the heavenly planets. They have the desire to go to heavenly planets. So they're doing this yagya that they can go to heavenly planets. เพราะฉะนั้นพวกพราหมณ์นะคะเขาเนี่ยมีความต้องการที่จะอยากไปโลกสวรรค์เขาก็เลยกำลังทำพิธีบูชานี้เพื่อสร้างบุญกุศลเพื่อที่จะสามารถไปที่โลกสวรรค์ได้ So they're not devotees. They're not Vaishnavas. They're Brahmanas, but they're not devotees, and they cannot even say the name Krishna and Balaram. They will chant many Vedic mantras, but they won't chant Krishna and Balaram. เพราะฉะนั้นพวกพราหมณ์เหล่านี้นะคะพวกท่านเนี่ยเป็นพราหมณ์ก็จริงแต่ว่าไม่ใช่สาวกนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกท่านสวดเนี่ยจะเป็นบทมนต์จากพระเวทแต่ว่าพวกท่านเนี่ยจะไม่รู้แล้วก็จะไม่ได้สวดคริชนาหรือว่าบาราราม So you should all go. Krishna told all the cowherd boys, you all go and ask them. And Krishna told them, better you don't mention my name, because I'm just a Vaishya, and they're Brahmins. They won't like to give charity to me. But you can use the name Balaram. Balaram, he's a Kshatriya, so he's a higher class than me. แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยพวกเธอเนี่ยสามารถไปที่นั่นได้นะแล้วก็ให้เธอเนี่ยบอกแต่ว่าอย่าบอกชื่อฉันนะเพราะฉันน่ะเป็นไวเชียเป็นชั้นพ่อค้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเธอไปบอกชื่อฉันเนี่ยเขาจะไม่ให้ทานเธอแน่แต่ถ้าเกิดเธอใช้ชื่อบารารามเนี่ยเป็นวรรณกษัตริย์เพราะฉะนั้นพวกเธอมีสิทธิ์จะได้รับทานเขาน่าจะให้อยู่เพราะฉะนั้นให้ใช้ชื่อบารารามแทนSo all the cowherd boys went to see the Brahmanas, and they came before the Brahmanas and they folded their hands very humbly, and then they offered their obeisances to them, bowed down to them, and they said, "Oh, earthly gods, you please hear us." แล้วเสร็จทีนี้นะคะพวกเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยก็ไปที่ไปหาพราหมณ์นี้นะคะตามที่กฤษณะบอกแล้วก็ไปขอร้องพวกเขาบอกว่าได้โปรดให้บอกแล้วก็บอกกับพวกเขาแบบด้วยมือพนมนะคะแสดงความเคารพแล้วก็บอกว่าโอ้เทพบนโลกได้โปรดฟังเราด้วยเถิดอะไร So they said, we want to tell you that Krishna and Balaram are nearby with all their cows, and we have come to ask you for some food for them. แล้วก็บอกว่าความจริงเนี่ยมีคริชนากับบารารามเนี่ยอยู่ข้างๆตรงนี้อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองแล้วก็พวกท่านเนี่ยได้สั่งเราว่าให้เราเนี่ยมาขออาหารจากท่าน So you are all Brahmanas. You should know that it's good to give charity, and so you should give us some food that we can give to Krishna and Balaram. ทีนี้ก็กล่าวต่อไปว่าพวกท่านน่าจะรู้ดีว่าการทำทานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะให้ท่านเนี่ยทำทานให้กับคริชนาและก็บาราราม So the cowherd boys are just from the village. They're not very well educated, but they know about religious principles, and they knew that these Brahmanas are supposed to give charity. ถึงแม้ว่าเด็กเลี้ยงวัวนะคะไม่ได้เป็นเด็กที่มีการศึกษาสูงส่งก็ตามเนี่ยแต่ว่าเขาก็มีความรู้พื้นฐานอยู่ว่าพราหมณ์เนี่ยวรรณพราหมณ์เนี่ยหมายไว้เพื่อการแบบว่าให้ทาน Especially when the Supreme Personality of Godhead, Lord Krishna and Balaram comes and he asks for food, the Brahmanas should give it. โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะตอนที่บุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าคริชนาหรือบารารามเนี่ยบุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่อย่างนี้มาเนี่ยมันเป็นตอนที่ยิ่งควรค่าในการให้ทาน
And whatever we have is meant to be offered in sacrifice. So if you give for Krishna and Balaram, that is the best yagya. เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีเนี่ยมันควรใช้ไปเพื่อการบูชาพระเจ้าสูงสุดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการทำยักษ์นี้เนี่ยก็ควรที่จะทำให้องค์พระขวานเนี่ยทรงพึงพอพระทัยให้กฤษณะบาลารามพึงพอพระทัย So the cowherd boy said, "We can take your food. We can take your food, and there's no harm. There's no problem with your ritual. You can still do your yagya. If you give us food, it will be good for you and it will help you to get a good result in the yagya." แล้วก็เด็กๆเรานั้นนะคะก็กล่าวว่าพวกเราเนี่ยขออาหารหน่อยแล้วก็หลังจากที่เธอให้เราแล้วเนี่ยเธอก็ยังสามารถทำพิธีบูชาต่อไปได้จะไม่ได้มีผลเสียอะไร So although these cowherd boys, they were just simple boys, but they were telling these Brahmanas what to do. So they were telling them, you should do this, you should give us the food, you should, they were giving instructions to the Brahmanas. So the Brahmanas were not very happy. แต่ทีนี้เนี่ยพราหมณ์เราเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยพอใจมากขนาดนั้นเพราะว่าเขาเนี่ยเห็นว่าโอ้ยเด็กเมื่อวานซืนเด็กเป็นแค่เด็กเลี้ยงวัวเองแล้วมาสอนเราเนี่ยนะว่าให้เราต้องถวายต้องแบบให้ทานอันนี้แล้วก็ต้องทำอันนู้นหรือต้องทำนี้พราหมณ์ก็เลยรู้สึกไม่พอใจ They were thinking, if this Krishna and Balaram, if they're really God, why they have to come and beg food from us? They should have their own food. Why they have to come to... They didn't say anything. The Brahmanas didn't say like that, but they were thinking like that in their mind. แต่ทีนี้เนี่ยความจริงเนี่ยในภายในจิตใจของพวกพราหมณ์เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าคริชนากับบาลารามเนี่ยเป็นพระเจ้าสูงสุดจริงๆทำไมเขาจะต้องมาขออาหารจากเรากินด้วยล่ะทำไมเขาถึงแบบไม่มีอาหารกินเองอันนี้เขาไม่ได้พูดออกมาแต่ว่าพราหมณ์เนี่ยก็ได้คิดแบบนี้ So these Brahmanas were a little proud. They were thinking, we're Brahmanas, we're high class. These people are just cowherd boys. They're not important. We're Brahmanas. We're the head of the society. แต่ในสิ่งที่พวกเขาคิดเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นพราหมณ์คือเหมือนกับเป็นศีรษะของในสังคมใช่ไหมคะเขาก็เลยคิดว่าพวกเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรไม่ควรคิดอะไรมากอะไรก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับพวกเขา The they were Brahmanas, but they didn't know the purpose of the Vedas is to understand Krishna. And if they don't understand Krishna, then whatever they do is useless. เพราะเขาเนี่ยเป็นพราหมณ์ใช่ไหมคะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจศาสตร์ของพระคัมภีร์ว่าสาระสำคัญของพระคัมภีร์เนี่ยคือสอนไว้ว่าอะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขารู้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์ So it doesn't matter just if you're a Brahmana, just because you're born in a Brahmana family, if he doesn't know Krishna, if he doesn't understand Krishna's position, then he cannot be a guru, cannot be a spiritual teacher. ถึงแม้นะคะว่าบุคคลเนี่ยจะได้เกิดในชั้นวรรณะของพราหมณ์ก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยังไม่รู้ถึงความสำคัญนะคะของสาระสำคัญของพระเวทเนี่ยหรือว่าของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเขาก็ยังไม่ถือว่าเป็นพราหมณ์ที่แท้จริง So the Brahmanas they were only interested in the material body, and they want their purpose in doing the yagya was to go to heaven, to go to the higher planets for sense gratification. เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายของพวกพราหมณ์นะคะที่พวกเขาทำเนี่ยก็ทำยักษ์เนี่ยก็เพื่อที่จะได้ไปในโลกที่สูงกว่าเพื่อการสนองประสาทสัมผัสที่เหนือกว่า So they could not understand the position of Lord Krishna. So they didn't reply to the cowherd boys. They didn't say yes, they didn't say no. They just stayed quiet. They ignored the cowherd boys. เพ
ก็พวกเขาเนี่ยไม่รู้ถึงตำแหน่งของกฤษณาที่แท้จริงนะคะว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นใครเพราะฉะนั้นพวกเขาก็เลยไม่ได้ตอบอะไรนะคะไม่ได้บอกว่าให้ด้วยไม่ได้บอกว่าไม่ให้ด้วยก็เฉยเมยไป So the cowherd boys were very disappointed, so they went back to Krishna and Balaram and told them what happened. เพราะฉะนั้นเพื่อนๆของกฤษณาเนี่ยก็รู้สึกผิดหวังมากที่พยายามแล้วแต่ก็ไม่ได้ด้วยความผิดหวังเนี่ยก็กลับไปหากฤษณาบาลารามแล้วก็เล่าสถานการณ์ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น But Krishna told them, Krishna just smiled. He said, this is the way of begging. When you go for begging, it's like that. Some people will give, not everybody's going to give. Don't be surprised when people don't give you. แต่ในกฤษณาก็สอนนะคะบอกว่าเวลาเธอออกไปเหมือนกับขอบาตรเนี่ยเธอจะต้องดูด้วยว่าบางคนเนี่ยเธอจะต้องเตรียมใจไว้เลยว่าไม่ใช่ทุกคนจะให้เธอบางคนอาจจะให้บางคนอาจจะไม่ให้ So somebody doesn't give you, don't get disappointed. You just have to go on, go to somebody else. ถ้าเกิดว่ามีใครไม่ให้เนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะเสียใจไม่ควรที่จะผิดคิดรู้สึกผิดหวังอะไรมากขนาดนั้นเราแค่ต้องไปต่อหาคนต่อไป So Krishna told them, he said, this time I want you to go back, but go to the wives of the Brahmanas. Go and see the wives of the Brahmanas. And these wives, these ladies, they're all my very good devotees. They're always thinking of me. So go and ask them to give some food in my name. เสร็จทีนี้เนี่ยกฤษณาก็จะบอกว่าไม่เป็นไรงั้นเอาใหม่ให้เธอเนี่ยครั้งนี้ให้พวกเธอไปแต่ว่าไปเนี่ยไม่ต้องไปหาพราหมณ์แล้วนะให้ไปหาภรรยาของพวกพราหมณ์เพราะว่าพวกนางเนี่ยเป็นสาวกของฉันแต่ฉันมั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยจะให้ So the wives of the Brahmanas, they were in their houses and they were all inside their homes, you know, and the cowherd boys went there and offered their obeisances and they said, my dear mothers, please accept our humble obeisances, and we want to tell you, Lord Krishna and Lord Balaram are nearby, and they've come with their cows, and they're hungry. They want to have some food. Can you arrange some food for them? ทีนี้นะคะเพื่อนๆของกฤษณาเนี่ยก็ไปกันเหมือนเดิมนะคะไปหาภรรยาของพราหมณ์นะคะแล้วก็ถวายความเคารพแล้วก็บอกว่าท่านแม่ๆทั้งหลายฟังข้าเถิดตอนนี้เนี่ยมีกฤษณากับบาลารามเนี่ยแล้วก็ฝูงวัวเนี่ยอยู่กันที่ใกล้ๆที่นี้แต่ว่าพวกเขาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลยทุกคนก็หิวมากเราก็เลยอยากจะเหมือนกับมาขอท่านว่าท่านจะให้อะไรเรากินได้ไหมก็ไปขอ So when they heard the names of Krishna and Balaram, then they jumped up and they said, oh, we want to see Krishna and Balaram. And they got pots and they filled the pots with all the best food because they'd prepared all beautiful, nice, tasty food. And they put many food preparations in pots and they took their pots on their head and they went running to go and see Krishna and Balaram. แต่แสดงนะคะพอพวกนางได้ยินว่ากฤษณากับบาลารามเนี่ยอยู่ใกล้ๆพอพวกนางได้ยินปุ๊บใช่ไหมคะก็ตื่นตัวขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเอ้ยกฤษณากับบาลารามอยู่แล้วรีบเอาหม้อมาเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ตักใส่อาหารแบบดีๆชั้นหนึ่งเนี่ยขนมอร่อยๆก็ตักใส่หมดแล้วหลังจากนั้นก็รีบวิ่งไปหากฤษณาบาลารามด้วยความตื่นเต้นตื่นตัวมาก They were very eager to see Krishna. They didn't care to leave their homes. They didn't care about their husbands or their children or their fathers. They just went and said, no, we have to go and see Krishna. เพราะฉะนั้นพวกนางนะคะไม่ได้คิดถึงอะไรเลยไม่ได้คิดด้วยว่าเดี๋ยวต้องบอกสามีก่อนไหมเดี๋ยวต้องบอกคุณพ่อก่อนหรือว่าต้องดูลูกก่อนไม่ได้คิดถึงอะไรเลยนะคะหลังจากได้ยินชื่อกฤษณาบาลารามเนี่ยปรากฏว่าพวกนางวิ่งไป Some of their family tried to stop them, but they couldn't stop them. They said, no, we're going to see Krishna. We want to see Lord Krishna. And they went running into the forest to find Krishna. ก็มีบางคนนะคะมีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยก็พยายามที่จะห้าม
แล้วก็จะไปไหนอย่าไปอะไรอย่างเงี้ยเสร็จทีนี้พวกนางก็ตอบว่าอย่าห้ามฉันเลยอย่าหยุดฉันเลยฉันจะไปหากฤษณาเนี่ยกฤษณาบาลรามาอยู่ใกล้ๆ And they saw how beautiful Krishna was, with blackish complexion and wearing cloth that was like gold, and he wore forest flowers as a garland round his neck and a peacock feather on his head. แล้วก็ได้เห็นนะคะได้เห็นรูปลักษณ์ของรูปลักษณ์อันสวยงามของกฤษณาที่มีพระวรกายที่มีผมหยิกนะคะแล้วก็ใส่โดตีสีเหลืองแล้วก็ตกแต่งที่บนศีรษะเนี่ยก็มีหางนกยูง And he had one hand on the shoulder of his friend, and on the other hand he's holding a lotus flower and he's waving the lotus flower around. แล้วท่านก็พระองค์ก็กำลังนอนแบบว่าเอามือเท้าศีรษะอยู่นะคะแล้วหลังจากนั้นก็เล่นดอกบัวแบบว่าหมุนเล่นดอกบัว So when they saw Krishna, they saw him eye to eye, and then Krishna entered their heart through their eyes. แล้วหลังจากที่พวกนางเนี่ยได้เจอกฤษณาต่อหน้าเลยใช่ไหมคะปรากฏว่ากฤษณาเนี่ยก็ได้เข้าไปในจิตใจของพวกนางผ่านทางสายตา So Lord Krishna could understand the minds of these ladies, because Lord Krishna is the super soul. So he knew that these ladies had come to see him, although their family didn't like them to come. เพราะฉะนั้นเพราะว่ากฤษณาเนี่ยก็ทรงทราบดีว่าพวกนางเนี่ยมาหาพระองค์ทางนั้นที่ครอบครัวเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยเพราะพระองค์เนี่ยทรงเป็นปรมาตถ์มาในใจของทุกคนเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทรงทราบดีในทุกเรื่อง So Krishna knew they were following his instructions. Krishna says in Bhagavad Gita, just surrender unto me and I will protect you. So they'd surrendered to Krishna. ฉะนั้นพวกเขากฤษณาเนี่ยทราบดีว่าพวกนางเนี่ยสิโรราบต่อกฤษณานะคะแล้วกฤษณาก็ทราบดีว่าพวกเขาเนี่ยเป็นสาวกของพระองค์อย่างจริงจังอย่างจริงใจ So Krishna welcomed them. He says, "Oh, my dear wives of the Brahmanas, you're very fortunate. You're welcome here. What can I do for you? What can I do to help you?" เสด็จกฤษณานะคะก็กล่าวทักทายต้อนรับภรรยาของพราหมณ์นะคะบอกว่าโอ้ภรรยาของพราหมณ์ทั้งหลายพวกท่านมาที่นี่เนี่ยต้องการอะไรหรือเปล่าให้ฉันเนี่ยให้ข้าพเจ้าในรับใช้อะไรหรือเปล่าให้ข้ารับใช้อะไรไหม It's very good that you came here. I know your family didn't like you to come, but I'm happy with you that you came here. ฉันรู้นะว่าความจริงเนี่ยครอบครัวของเธอเนี่ยไม่อยากจะให้เธอมาแต่ว่าฉันน่ะคุณพอใจมากที่พวกเธอได้มาที่นี่ So he said it's good for you and it's good for the whole world that you have come here. บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่เธอมาแล้วก็ดีสำหรับทั้งโลกด้วยที่เธอมา So Krishna said to the wives of the Brahmanas, he said, now we've met and you brought food for me, very good. He said, now you can go back to your home. แต่กฤษณาก็บอกว่าพวกเธอเนี่ยได้มาหาฉันแล้วแล้วก็ได้เอาอาหารมาให้ด้วยก็ดีมากเลยหลังจากเสร็จธุระแล้วก็สามารถกลับบ้านได้ Your husbands will need you because they have to do the ritual. The Brahmana has to have his wife with him when they do the ritual. The husband and wife do it together. So they need you. They can't do the yagya without you. So you should go back to them, be with your husbands and do the yagya. แล้วกฤษณาก็บอกให้พวกนางเนี่ยกลับไปหาสามีเพราะว่าแล้วก็บอกว่าเนี่ยสามีของเธอเนี่ยจะต้องรอพวกเธออยู่แน่เลยเพราะว่าในพิธีบูชาเนี่ย
เขาจะต้องทำคู่กันเป็นสามีภรรยาเพราะฉะนั้นภรรยาสามีคนเดียวก็จะไม่ได้เขาก็ต้องรอให้ภรรยาอยู่คู่ด้วยเพราะฉะนั้นคริชนาก็เลยบอกให้พวกนางเนี่ยกลับ So the Brahmana ladies, the wives, they said, no, this is not right. They said, you promised that if anybody surrenders to you, you will protect them. So we have surrendered to you. Now we don't want to go home. We're just going to stay here in the forest. แต่ทีนี้พวกนางก็กล่าวว่าอย่างนั้นได้ยังไงคะพวกข้าพเจ้าเนี่ยรู้มาว่าใครก็แล้วแต่ที่ศิลราชตอบพระองค์เนี่ยพระองค์จะทรงรับเขาไว้เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยมาที่นี่แล้วมาหาพระองค์แล้วเราไม่อยากกลับบ้านแล้วเราอยากจะอยู่กับพระองค์ที่นี่ Yeah, they said, what are we going to do if we go home? Our husbands, our brothers, and people, they won't accept us anymore. We've already left them. They will not let us back. เราบอกว่าจะให้พวกเราเนี่ยกลับไปได้ยังไงพวกเราเนี่ยทิ้งพวกเขามาแล้วทั้งหมดความจริงพวกเขาพยายามจะห้ามเราด้วยซ้ำแต่เราก็ปฏิเสธโดยการไม่รับฟังเขาแล้วก็มาทิ้งทุกคนมาที่นี่ We said we will just stay in the forest. Maybe you can help us. You can arrange to protect us. Arrange for us that we can stay here in the forest because we have no home anymore to go to. เพราะฉะนั้นค่ะพวกเราทุกคนเนี่ยก็อยากจะอ้อนวอนพระองค์ให้พระองค์เนี่ยช่วยสร้างอะไรก็ได้ในป่าแห่งนี้เพื่อให้พวกเราอยู่พวกเราจะไม่กลับไปอีกแล้ว But Krishna told the ladies, he said, no, he said, it's okay, you can go back. Your husbands will accept you. แต่คริชนาก็จะบอกว่ายังไม่เป็นไรพวกเธอเนี่ยในกรณีของพวกเธอเนี่ยพวกเธอสามารถกลับไปได้สามีของเธอเนี่ยจะยังต้อนรับพวกเธออยู่ You are all my pure devotees. And so not only you, everybody, all the demigods, they'll be satisfied with you because you're my pure devotees. You've surrendered to me. บอกว่าพวกเธอทุกคนเนี่ยเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ของฉันเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะพึงพอใจกับเธอไม่ว่าจะเป็นเหล่าเทวดาทุกคนเนี่ยเขาก็จะพึงพอใจกับพวกเธอ When somebody becomes a pure devotee, then it pleases everyone. The pure devotee is a friend of everyone. ถ้าบุคคลเนี่ยถ้าเขามาเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความพึงพอใจ Anybody, Krishna said, anybody who thinks of me will very soon come to me for my they'll get eternal association. แล้วคริชนาก็ตรัสว่าใครก็แล้วแต่ที่ระลึกถึงข้าอยู่เสมอเนี่ยในที่สุดเนี่ยเขาจะมาหาข้า So เขาจะมาที่พระตำหนักสูงสุดของข้า you see, it's something like the gopis. The gopis, they also came to Krishna. When Krishna was in the forest, Krishna called the gopis, and when they all came, then Krishna told them to go home. And they said, what? You called us to come here, now you're telling us to go home? เหมือนกันกับสถานการณ์ของพวกโกปีนะคะคริชนาเนี่ยเรียกพวกนางพอคริชนาเรียกเนี่ยพวกนางก็ทิ้งทุกอย่างแล้วก็มาหาคริชนาแต่พอสักพักนึงเนี่ยคริชนาก็จะบอกว่าโอเคพวกเธอกลับไปได้แล้วอะไรแสดงพวกนางก็จะประท้วงบอกว่านายท่านเรียกให้เรามาไงแล้วทำไมตอนนี้ท่านจะไล่ให้เรากลับ So the gopis, they never went home. They stayed there in the forest the whole night and they danced Rasa Leela with Krishna. เพราะฉะนั้นพวกโกปีเนี่ยไม่ได้กลับไปบ้านเลยนะคะคือทั้งคืนเนี่ยพวกนางก็อยู่ในป่าแล้วก็เต้นราสลีลากับ Krishna. But here, the wives of the Brahmanas, Krishna is telling them, you should go home. Go back to your husbands. He said, you don't have to be with me. You don't have to be close to me to be with me. I will always be with you spiritually in your heart. แต่ในคริชนาก็บอกกับภรรยาของพราหมณ์ว่าพวกเธอกลับไปเถอะพวกเธอไม่ต้องมาอยู่กับฉันแบบด้วยร่างกายก็ได้แต่พวกเธอเนี่ยสามารถระลึกถึงฉันอยู่เสมอได้และฉันเนี่ยก็จะอยู่กับพวกเธอได้ในลักษณะ So when the wives went back, their husbands were very happy to see their wives back,
and then they sat down together and they did the yagya. แล้วพวกในที่สุดนะคะพวกภรรยาของพราหมณ์เนี่ยก็ยอมกลับไปพอกลับไปเนี่ยสามีเห็นเนี่ยสามีก็ดีใจมากแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็ร่วมกันแล้วก็ทำพิธีบูชาเยี่ยม But there was one wife, one of the Brahmanas' wives. She was not able to go. They forced her. They wouldn't let her go to see Krishna. They forced her to stay. So when she heard about Krishna and how the other wives had met Krishna, and she heard descriptions of Krishna, then she became absorbed in Krishna and she gave up her body. She left her body. แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีภรรยาของพราหมณ์คนหนึ่งนะคะที่เขาไม่ได้ไปด้วยขณะที่ทุกคนเขาแห่กันไปเนี่ยปรากฏว่าคนนี้เนี่ยโดนห้ามนะโดนคนในครอบครัวห้ามจนนางเนี่ยไม่ได้ไปแต่พอนางไม่ได้ไปเนี่ยพอเพื่อนๆกลับมาเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ใช่ไหมคะด้วยความคิดถึงกฤษณาอย่างเงี้ยค่ะด้วยการคิดถึงกฤษณาบาราไปอย่างนี้เรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยนางก็ได้ทิ้งล่าSo Krishna and the cowherd boys, they were able to enjoy the nice food which the Brahmanas' wives had brought. They ate to their full satisfaction. แล้วกฤษณากับบารามเนี่ยก็มารับประทานอาหารที่แสนอร่อยที่ภรรยาของพราหมณ์เนี่ยเอามาให้ And these Brahmanas who had stopped their wives from going to take part, from going to Krishna, who tried to stop their wives from going to be with Krishna, and who didn't give Krishna any food, they began to regret their behavior, that they never gave Krishna any food. Although the cowherd boys had come and asked for charity, they hadn't given anything. แต่ทีนี้นะอันนี้เนี่ยก็ทำให้พวกพราหมณ์เนี่ยที่รวมทั้งคนที่ไม่อนุญาตให้ภรรยาเนี่ยไปหาคริชนาแล้วก็คนที่ไม่ยอมให้ทานกับพวกเพื่อนๆของคริชนาเนี่ยพวกเขาก็รู้สึกผิดมากๆเลยนะคะกับการกระทำของตัวเองรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรลงไปก็รู้สึกผิด Krishna had appeared just like an ordinary cowherd boy, and they thought he's just an ordinary person. And when they came and asked for food, they didn't pay any attention. They just ignored them. พวกเขาเนี่ยคิดว่าคริชนาเนี่ยก็เป็นเด็กชายเลี้ยงวัวธรรมดาทั่วไปก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรเขาก็คิดว่าอันนี้เด็กธรรมดามาก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญอะไร But then they saw the faith and the devotion which their wives had, and then they understood their wives were much greater than they were. แล้วก็แต่ว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้เห็นความรักของภรรยาของตัวเองที่มีให้กับคริชนาเนี่ยเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าโอ้คริชนาเนี่ยเป็นบุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็รู้ว่าภรรยาของตัวเนี่ยเป็นสาวกที่ยิ่งใหญ่ Their wives were pure devotees. They had spontaneous love for Krishna. They'd achieved the highest level of love of Krishna. พวกนางเนี่ยมีความรักคริชนาพวกนางเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความรักคริชนาแล้วก็ได้รับความรักคริชนาระดับสูงสุดแล้ว But these Brahmanas, they couldn't understand how to love Krishna or how to serve Krishna. แต่ว่าพวกพราหมณ์เนี่ยไม่เข้าใจนะคะว่าต้องรักคริชนายังไงหรือต้องรับใช้พระองค์ And they were talking to each other. The Brahmanas were talking to each other, said, "What is the good of us being Brahmanas? It just doesn't mean anything. What was the good of us learning all the Vedas?" แต่ในพราหมณ์คนหนึ่งนะคะก็พราหมณ์ก็คุยกันนะคะแล้วก็บอกกันว่าเรามีประโยชน์อะไรมันดีอย่างไรเนี่ยที่เรามาศึกษาพระเวทกันแบบนี้ And we've performed so many sacrifices and we followed so many rules and regulations. It hasn't done us any good. เราเนี่ยมาปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับอยู่ตั้งหลายอย่างแล้วก็ปฏิบัติตามหลักธรรมโน้นหลักธรรมนี้แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากเลย And our family hasn't helped us either. แม้แต่ครอบครัวเราเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยเราด้วย
And we've been doing so many rituals, we've done so many yajnas, everything according to the scripture, it hasn't given us any benefit. แล้วก็เราในอุตสาห์ปฏิบัติตามกฎของพระคัมภีร์มากมายแต่รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้รับประโยชน์อะไร We don't have any love for the Supreme Personality of Godhead. เพราะว่าเราเนี่ยไม่มีความรักให้กับบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าเลย Our mind and body and senses are not able to understand that Supreme Lord. จิตใจทั้งจิตใจร่างกายแล้วก็ปัญญาของเราเนี่ยมันมีไม่มากพอในการที่จะเข้าใจพระเจ้าสูงสุดเลย So these Brahmanas understood that if you don't develop Krishna consciousness, everything else is useless. พวกพราหมณ์นะคะก็เข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีคริชนาที่สำนึกเนี่ยหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเนี่ยมันไร้ประโยชน์ Just a waste of time and energy. Everything else, to do everything else. If there's no Krishna consciousness, then it's just a waste of time and energy. ถ้าเกิดว่าไม่มีคริชนาที่สำนึกเนี่ยสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เปล่าประโยชน์มันเสียเวลาแล้วก็เสียพลัง Krishna's material energy is so powerful. It covers up the mind even of a great yogi. พลังงานของคริชนาเนี่ยพลังงานเบื้องต่ำของคริชนาเนี่ยมีพลังอำนาจมากซึ่งสามารถควบคุมแม้แต่ปัญญาของโยคีผู้ยิ่งใหญ่ And just look at us. We're supposed to be expert Brahmanas. We're supposed to be teachers of everybody else. But we could not understand the Lord, the Supreme Lord, when He came. ดูพวกเราสิความจริงเนี่ยพวกเราเนี่ยเป็นบราหมณะซึ่งควรที่จะมีความรู้มากมายแต่เวลาองค์พระวานเนี่ยทรงมาปรากฏต่อหน้าเนี่ยเราไม่สามารถเข้าใจหรือว่ารู้ได้เลยรู้ถึงพระองค์ได้เลย But look at our wives. These women, they're so fortunate. They were willing to give their life for the Supreme Lord Krishna. แต่ว่าดูภรรยาของพวกเราสิภรรยาของพวกเราเนี่ยพวกเขาเนี่ยมีความอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อคริชนามากเลยเขาเนี่ยพร้อมแม้แต่จะทิ้งร่างเพื่อคริชนาด้วยซ้ำ They were living at home, but they went out of their home to go there to give service to Krishna. เขาเนี่ยความจริงอยู่บ้านอยู่ดีๆแต่เวลาเขาได้ยินว่าคริชนามาเนี่ยเขาก็ออกจากบ้านเพื่อที่จะไปหาคริชนา So although these women they're simple ladies, not so well educated, but they're so good devotees, and they have so much love for Krishna. ถึงแม้ว่าภรรยาของพราหมณ์นะคะเป็นสาวธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีการศึกษาที่สูงส่งอะไรแต่พวกนางเนี่ยก็มีความรักและก็ความอุทิศตนเสียสละรับใช้คริชนาเนี่ยเป็นอย่างมาก They're much better than we men. We're supposed to be intelligent and educated, but we have no love for Krishna. เขาเนี่ยพวกนางเนี่ยเก่งกว่าพวกเราซะอีกนะพวกเราเนี่ยอุตส่าห์เป็นผู้ชายแล้วก็น่าจะมีปัญญามากกว่านี้แต่ดูสิเรายังมีปัญญาไม่พอเลย So women, they don't get the sacred thread when they get initiated. They don't get the Brahmana thread. That's only for the men. And the women are not supposed to live in the ashram as brahmacharis. แล้วก็ถ้าเกิดว่าดูนะคะเรากลับมาดูเนี่ยความจริงผู้หญิงเนี่ยเวลาได้รับอุปสมบทครั้งที่2อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่ได้รับสายสิญจน์สีขาวนะคะเหมือนกับที่พวกประวูจีจะได้รับหรือว่าแม้แต่บางคนหรือว่าไม่มีนะจะไม่มีสำหรับผู้หญิงเนี่ยจะไม่มีแบบว่าให้เป็นบรหมจารีอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีวันนั้น
ไม่มีให้เป็นบรมจารีเลย But these women are so wonderful, they've developed so much love for Krishna. แต่ว่าผู้หญิงเหล่านี้นะคะพวกเขาเนี่ยดีมากๆหรือว่าเก่งมากๆเลยคือเขาเนี่ยพัฒนาความรักต่อคริชนาได้ They said, we're the Brahmanas, we're too much attached to the materialistic way of life. Although we're the Brahmanas, we're attached to materialistic life. ว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยเป็นบราหมณะเนี่ยแต่เราก็มีความยึดติดกับการใช้ชีวิตทางวัตถุมาก So we think Krishna was merciful to us when he sent the cowherd boys to beg food from us. We know Krishna doesn't need our food, but he was giving us mercy by sending them to beg from us. คริชนาเนี่ยทรงทราบดีพระองค์เนี่ยทรงอุตส่าห์ส่งเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยมาขอจากพวกเราก่อนตอนแรกแต่ด้วยความโง่เขลาของพวกเราเนี่ยกลายเป็นว่าพวกเราปฏิเสธไป So we should know Krishna always has many thousands of goddesses of fortune who are all serving him. So he doesn't need our food, but he was giving us a chance to do some service. ความจริงแล้วเนี่ยคริชนาเนี่ยมีพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นร้อยล้านนามในการที่จะรับใช้พระองค์แต่ว่าพระองค์เนี่ยทรงให้โอกาสกับเราตรงนี้ให้เราเนี่ยได้มีโอกาสให้ถวายอาหารให้พระองค์หรือว่ารับใช้พระองค์ So Krishna was just giving us a chance to do some service. It was all his mercy. It was a trick just to give us a chance to do service. คริชนาเนี่ยให้เราเนี่ยทำการรับใช้พระองค์ให้โอกาสกับเราในการรับใช้พระองค์ So Lord Krishna is not different from Lord Vishnu, and Lord Vishnu is the enjoyer of all sacrifices. Our yajna was meant for his pleasure, for his satisfaction. เพราะฉะนั้นคริชนานะคะก็คริชนากับพระวิษณุเนี่ยความจริงมีไว้เพื่อให้พวกท่านเนี่ยพึงพอพระทัยนะเพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมของเราเนี่ยควรเป็นกิจกรรมที่ทำให้พวกท่านเนี่ยทรงพึงพอพระทัย So we were so stupid, we could not understand the identity of Krishna. We couldn't understand he's the Supreme Personality of Godhead. But our wives, they were very good. They could understand. ด้วยความโง่เขลาของพวกเราเนี่ยพวกเราไม่สามารถเข้าใจตำแหน่งสูงสุดของคริชนาได้หรือไม่รู้จักพระองค์อย่างแท้จริงได้แต่ว่าภรรยาของพวกเราเนี่ยสามารถรู้พระองค์ได้ So we're very glad we have such wonderful wives who are very advanced in Krishna consciousness. แล้วพวกพรามก็กล่าวต่อว่าพวกเราเนี่ยรู้สึกดีใจมากที่ได้มีภรรยาที่เป็นคริชนาจิตสำนึกที่ดีแบบนี้ By Krishna's Maya, we're just doing karmakandi activities, just trying to do some material rituals for material benefit. ด้วยการได้รับการปกคลุมโดยพลังงานของคริชนาที่ชื่อว่ามายาเนี่ยทำให้เราเนี่ยลงอยู่กับการปฏิบัติพิธีบูชาไฟเพื่อผลดีทางโลกวัตถุ So we pray to Krishna to forgive us for our offenses. We're so attracted by the material energy. แล้วก็จะพวกเราเนี่ยจะขอพรจากคริชนาบอกว่าขอโทษด้วยที่พวกเราเนี่ยตกลงไปอยู่ในมายาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยขอให้พระองค์เนี่ยทรงให้พวกเราได้รับใช้พระองค์ด้วยและขออภัยกับอาบัติที่พวกเราได้กระทำลงไป So the Brahmanas were very sorry for their behavior, and they prayed to Krishna to forgive them. พวกพราหมณ์เนี่ยก็รู้สึกผิดมากต่อการกระทำของตัวเองแล้วก็ขออภัยจากคริชนา But they didn't go to see Krishna personally. They wanted to go to offer obeisances to him, but they were afraid
They were afraid of Kamsa. ตอนแรกเนี่ยแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ไปหาคริชนาเพราะว่าก็แค่ขออภัยแต่คริชนาจากใจก็รู้สึกผิดอย่างนั้นแต่ไม่ได้ไปหาเพราะว่ากลัวคำสาป They thought if they go to offer obeisance to Krishna, Kamsa will hear about it and Kamsa will punish them. พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ไปแสดงความเคารพต่อคริชนาเพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่าคำสาปได้ถ้าเรื่องนี้มันไปถึงหูคำสาปเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่ So we should understand that it's not easy to surrender to Krishna. เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะสิโรราบต่อคริชนา We have to purify ourselves. Before we can really fully surrender to Krishna, we have to purify ourselves by doing devotional service. ก่อนที่เราจะสิโรราบต่อพระองค์เนี่ยเราจะต้องทำให้ตนเองเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นก่อน So this example about the Brahmanas and their wives is very important. The wives, because they were devotees, they were inspired by devotional service. They didn't care about Kamsa. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะคะอย่างเช่นพวกกูปีเนี่ยอย่างเช่นพวกภรรยาของพราหมณ์เนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นสาวกของคริชนาเพราะฉะนั้นเขาไม่มีความกลัวอะไรเลยในการที่จะวิ่งไปหาคริชนาหรือไปเจอคริชนา They'd heard about Krishna because people often used to come from Vrindavan. Different people would come from Vrindavan selling milk or selling flowers or fruit. They would bring things from Vrindavan and they would talk about Krishna and Balaram, and they would hear about Krishna and Balaram killing the demons. So the wives of the Brahmanas had heard about Krishna and Balaram. And when they heard that Krishna and Balaram had come there, they were so eager to go and meet them. เพราะว่าพวกนางนะคะพวกภรรยาของพราหมณ์เนี่ยเขาเนี่ยจะได้ยินเรื่องราวลีลาของคริชนากับบาลารามอยู่เรื่อยเพราะว่าตอนที่มีคนจากวรินดาวันมาเนี่ยเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคริชนาบาลารามทำอะไรตั้งแต่นั้นนะคะพวกนางเนี่ยก็รู้สึกหลงรักคริชนากับบาลารามมาตั้งแต่นั้นมาเรื่อยๆแล้วพอจนถึงวันที่พวกนางจะได้เจอใช่ไหมคะพวกนางก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าไปเจอพระองค์โดยไม่ได้คิดห่วงชีวิต So when they heard Krishna and Balaram were there, they went running. They were so eager, and even their family couldn't stop them from going. พอพวกนางรู้ว่าคริชนาบาลารามมาเนี่ยพวกนางก็เลยไปแบบว่าไม่ห่วงชีวิตเลยนะคะไม่สนใจด้วยแม้แต่ครอบครัวคนไหนจะมาห้ามอะไรอย่างนี้ก็ห้ามไม่อยู่ But the Brahmanas, although these Brahmana men, they had understood that Krishna is the Supreme Lord, but still because they had not done any service, they were afraid of King Kamsa, so they didn't get to go and offer obeisances to Krishna. ถึงแม้พวกพราหมณ์นี้นะคะพวกพราหมณ์ที่เป็นสามีเนี่ยจะรู้แล้วว่าคริชนาเนี่ยเป็นองค์พระขวางใช่ไหมคะแต่เนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่เคยปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อคริชนาเนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในระดับความรักคริชนาเนี่ยก็เลยทำให้พวกเขานะคะยังไม่มีความกล้าในการที่จะเข้าไปแสดงความเคารพต่อคริชนาหรือเข้าไปหาคริชนา Yeah, these Brahmanas were too much attached to karmic activities. They wanted to enjoy the results of their activities. เพราะฉะนั้นพวกพราหมณ์นะคะมีความยึดติดกับผลของการผลของพิธีบูชาอยู่อย่างมากนะคะเขาก็ยังคิดหวังว่ามันจะได้ผลดีแล้วก็ So they had material desires. They need to do devotional service. Then they can understand Krishna. Then they can come to Krishna. เพราะเขาเนี่ยยังมีความต้องการทางวัตถุอยู่นะคะซึ่งเขาเนี่ยจะต้องพัฒนาตรงนี้ก่อนแล้วเขาเนี่ยจะสามารถมาหาคริชนาได้ Okay, this is the end of the story. Are there any questions? เพราะฉะนั้นบทนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะใครมีคำถามไหมคะRaja Surya Prabhuji first. Hare Krishna, Brahmanas.
Hare Krishna. Gurudeva, I just little confused when Krishna said to a Brahmana wife that you came here and you bring the food for me. This is very good. It's good for you and good for the others, good for the whole world. So I'm just wondering, how is it good for others? I know it's good for Brahmana wife because they came there. They see the Krishna, they give the food. But what to do with the others? What is the connection there? Mm-hmm. Yeah. So the point is, Krishna is in everybody's heart. And you satisfy Lord Krishna, then everybody becomes satisfied. Lord Krishna is the root of the whole material creation. So everybody is satisfied. When Krishna is happy, then everybody is happy. Everyone benefits. Okay, Gurudev. Thank you. Yes, Krishna is everyone happy. If Krishna please, everyone please. Yes, that's correct. Thank you. Krishna is, everybody is a part and parcel of Krishna. So when we satisfy Lord Krishna, just like when you water the root of the tree, all the leaves and branches, they are nourished. So ทีนี้นะครับราชสุดาบรูนะก็ถามว่าถ้าเกิดว่าเราในบทนี้ที่อ่านไปเมื่อกี้นี้มีตอนที่บอกว่าถ้าเกิดว่าพวกพราหมณ์เนี่ยให้อาหารมาเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยได้กินซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับพวกเขาแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับคนทั้งโลกอันนั้นเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะคะกุรุมาราก็บอกว่าเนื่องจากถ้าเกิดว่าคริชนาทำให้คริชนาทรงพึงพอพระทัยเนี่ยก็หมายความว่าทั้งทุกคนเนี่ยจะได้รับความพึงพอใจเพราะคริชนาเนี่ยอยู่ในใจของทุกคน Okay. Any other question? Yeah, there's a couple of more hands. Yes. Shaya Mataji was there.พี่ชายาถามไหมคะ Oh, okay, she's out. Okay, Vaishnavi Mataji, you can. Hare Krishna, Guru Maharaj. I have 3 questions. The first question is, one of the Brahmana's wife, she left her body. Is this Krishna's plan? Is she a greater devotee than the other wives like that? Well, she left her body because she's out of ecstatic love for Krishna. She left her body. So yeah, is she a better devotee than the others? Well, they're all great devotees. We don't hear that one of them's better than another. They're all the wives of the Brahmanas, they're all the Yagnapatnis, and they're all very, very great devotees. They have spontaneous love. They've got raga bhakti. มาตาจีนะคะบอกว่ามี3คำถามแรกเนี่ยถามว่ามีภรรยาของพราหมณ์คนหนึ่งเนี่ยที่เขาเนี่ยไม่ได้ไปหาคริชนาจนเขาเนี่ยฆ่าตัวตายไปอันนี้เนี่ยเป็นแพลนของคริชนาหรือเปล่าหรือว่าเขาเนี่ยเป็นสาวกที่เหนือกว่าสาวกเหนือกว่าภรรยาคนอื่นๆของพราหมณ์หรือเปล่านะคะบุรุษบอกว่าทุกคนเนี่ยเป็นสาวกที่อาวุโสหมดเป็นสาวกที่อยู่ในรากานุกบัคติซึ่งเป็นสาวกระดับสูง And so she went back to Godhead. She went back to be with Krishna in the spiritual world. The other devotees, they're still there in Vrindavan. They're also with Krishna. And so it's not that one is better than the other. อาจารย์ไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใครนะคะคือดีกันหมดทุกคนก็ได้กลับไปหาคริชนาเหมือนกัน These are all great devotees, these ladies. Wonderful devotees. ทุกคนเป็นสาวกที่ดีมาก Krishna's plan, yes. You could say everything that happens is Krishna's plan, right? Ishvara Parama Krishna. Krishna is the supreme controller. And so, yeah, nothing happens without Krishna's sanction. So yes, we would say it's Krishna's plan. ถ้าเกิดจะถามว่าเป็นแพลนของคริชนาหรือเปล่านะคะคุณมาก็บอกว่าใช่เพราะว่า
ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแพลนของคริชนาอยู่แล้วไม่งั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ Krishna wants us to see the intense love which the lady had for Krishna. คริชนาเนี่ยอยากจะให้เราเห็นเกี่ยวกับความรักแบบสุดๆนะคะความรักแบบที่โกปีเนี่ยรักคริชนาแบบที่พวกนางเนี่ยรักคริชนาว่าเป็น That she has so much love for Krishna that she can give up her body in separation from Krishna. มีความรักต่อคริชนามากซึ่งสามารถที่จะยกเลิกร่างกายนี้ได้ด้วยแต่ก็คือรักมากรักแบบตายได้ So she's, they're in Vrindavan, they're in the Holy Land, and they're there in Krishna's pastimes. So they're very, very special devotees. เพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งบรินดาวันแล้วก็อยู่กับคนที่แบบว่าได้เห็นคริชนาได้ฟังลีลาของคริชนาเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกเขาพิเศษมากๆ And so they're serving Krishna there in Vrindavan on this earth, and she left the body, she'll go back to serve Krishna in the spiritual world. ตอนนี้พวกนางอยู่ที่โลกนี้เนี่ยพวกนางก็รับใช้คริชนาพอเสร็จภารกิจแล้วเนี่ยพวกนางก็ไปรับใช้คริชนาบนโลกทิพย์ Yes, what's your other question, Vaishnavi? Thank you, Guru Maharaj. According to Vedic injunction, the women are not allowed for the purification process of initiation by sacred thread like that. So I had a doubt whether women are not given initiation previously. And many people ask me how in other sampradaya, people ask me how Brahmana initiation is given to women in ISKCON like that. Well, initiation is given, we know, even in Lord Chaitanya's time, there were women, and there were women gurus, like Lord Nityananda's wife, Janavadevi. She became the guru, and she had disciples. And the Brahman initiation, how is it given in ISKCON? Well, we give the mantra. We give the mantra. We don't give the sacred thread. The ladies get the mantra to chant. And they're given the mantra to chant because the ladies, they're also worshipping the deity. You see, in ISKCON, we also allow women to worship the deity. In India, it's customary only the men are there on the altar. But at least outside of India, often outside of India, we allow the women to also worship the deity. Sometimes in India, in ISKCON, most temples, they prefer to just have men worship the deities. But outside of India, we're not so conservative, and we allow the women also to worship the deities. So to worship the deities, they should also chant the Gayatri mantra. But they don't wear the sacred thread. Is it clear, Vaishnavi? Yes, Guru Maharaj. Now it's clear for me. Yeah. Do you have another question? Yes, Guru Maharaj. It's so very interesting that these Brahmanas, they are not able to go to Krishna even though they had a desire to surrender to Krishna because of the fear of Kamsa. If Krishna is the God, then Kamsa cannot do anything to the Brahmanas. But still they are not able to surrender to Krishna. I was thinking even my position is also like that. I wanted to surrender to Krishna, but not able to surrender to Krishna. So is it like we have to get purified more by devotional service, like that, Guru Maharaj? Oh, definitely. It's only by devotional service that we can get purified. Taking up more hearing and chanting. Then as we do more devotional service through hearing and chanting and serving, of course serving also,
serving the devotees and taking part in different activities of Krishna consciousness, it purifies us and it qualifies us to surrender more to Krishna. So surrendering is an ongoing process. We have to surrender more and more. You know, doing devotional service itself requires surrender. But as we go on and we do more devotional service, we surrender more and more. And so it's a continuous process. We have to surrender more and more. And we can never fully surrender. You know, fully surrender means 24 hours a day, every moment, every action, every breath, it's for Krishna. So it's a continuous, it's an ongoing process that we want to surrender more and more. And as we surrender more and more, we get more purification. And that purification allows us to experience more love for Krishna. Archana? Yes, Guru. เพราะฉะนั้นมาตจีนะคะก็ถามว่าเหมือนกันที่เราฟังลีลานี้ไปเนี่ยบางครั้งมันบางคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าอยากจะสิโรราบต่อ Krishna แต่ก็สิโรราบไม่ได้หรือว่ายังสิโรราบไม่พอหรือว่ายังไม่บริสุทธิ์พอในการที่จะสิโรราบเหมือนกับตัวมาตจีเองเนี่ยก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันนะทำไมถึงเป็นเช่นนี้เป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยยังไม่บริสุทธิ์ขึ้นหรือเปล่ายังไม่ได้บริสุทธิ์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้แสดงกุลมาราก็ตอบว่าใช่เพราะว่าเราจะต้องการสิโรราบเนี่ยมันไม่มีวันจบสิ้นเพราะฉะนั้นเพื่อให้ตัวเองบริสุทธิ์ขึ้นเนี่ยก็โดยการที่เราเนี่ยจะต้องฟังแล้วก็ทำปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้กับคริชนาเนี่ยไปเรื่อยๆจนเราเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นแล้วก็จนเราเนี่ยสิโรราบให้กับคริชนา 100% สิโรราบให้กับคริชนา 100% เนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราเนี่ยคิดถึงคริชนาตลอด24ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นการนอนนั่งเดินหายใจก็จะมีแต่คริชนาอย่างเดียวอันนั้นเนี่ยแล้วเมื่อเรามีคริชนาที่สำนึกในระดับนั้นเนี่ยเราก็จะมีเพิ่มขึ้นไปอีกเราก็จะมีความสุขจากการที่เราเนี่ยมีคริชนาที่สำนึกไปเรื่อยๆ So surrendering, you know, we think when I join Krishna consciousness, we think I've surrendered. But that's just the beginning of our surrender. And we have to go on and on. บางครั้งเนี่ยเวลาเราเข้ามาในคริชนาที่สำนึกใหม่ๆเนี่ยเราก็คิดว่าโอ้เราสิโรราบให้กับคริชนาแล้วแต่ว่านั้นเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นเฉยๆซึ่งเราจะต้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆ So Krishna said, as you surrender, I reward you accordingly. So we เหมือนกับที่คริชนาบอกไว้นะคะว่าเท่ากับที่เธอสิโรราบให้กับฉันเนี่ยฉันให้รางวัลกับเธอตามนั้น Right? ตามระดับแห่งการสิโรราบ You think of Krishna 1 hour a day, then Krishna may think of you 1.5 hours a day. ถ้าเกิดว่าใน1 วันเนี่ยเราคิดถึงคริชนา1 ชั่วโมงคริชนาเนี่ยก็จะคิดถึงเรากลับ1 ชั่วโมงครึ่ง And you think of Krishna 3 hours a day, Krishna may think of you 4 hours a day. ถ้าเกิดว่าเราคิดถึงคริชนาวันละ3 ชั่วโมงเนี่ยคริชนาจะคิดถึงเราวันละ4 ชั่วโมง And if you think of Krishna 24 hours a day, Krishna will think of you 26 hours a day. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคิดถึงคริชนา24 ชั่วโมงคริชนาเนี่ยจะคิดถึงเรา26 ชั่วโมง So Chaya has a question. Yes, Guru Maharaj. Hare Krishna ดานวัตรประนาม Hare Krishna. อาจารย์ช่วยแปลหน่อยนะคะต่อเนื่องจากคลาสเมื่อวานที่ฟังสุชารุมาตจีนะคะคือวันนี้พี่เจอกับตัวมีเหตุการณ์หนึ่งคือมีสาวกคนหนึ่งเป็นสายเราเนี่ยแหละพี่เป็นคนที่ซื้อโทรศัพท์บ่อยมากซื้อปีหนึ่งหลายเครื่องนะคะซึ่งพี่มีความส่วนตัวคิดว่าเขาว่าเหมือนกับว่าใช้เงินในการตอบสนองประสาทสัมผัสมากเกินไปพี่ก็เลยใช้ความรักบอกเขาไปอย่างที่ฟังมาตจีเมื่อวานแต่เขาก็ยังเถียงพี่ว่าเขาเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปโดเนทในปริกรรมาแล้วเขาก็ไม่เคยผิดศีล 4 ข้อเลยเขาบอกพี่แบบนี้แต่พี่ก็บอกว่าการตอบสนองประสาทสัมผัสเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับสาวกนะอะไรเงี้ยพี่ก็เลยอยากจะถามความเห็นของมาราว่าสาวกที่พัฒนาไปเรื่อยแต่ว่าหลงไปในมายาแบบนี้ค่ะแต่ว่าเขายังถือศีล4 ข้ออยู่พี่จะถามว่าเขาจะมีบาปหรือมีกรรมมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาไหมแล้วเราควรจะแนะนำเขายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะHer question is actually from yesterday class. Yesterday we have class with Suchara Mataji, and she was telling us how we should deal with devotee. So the topic was we should not find fault, but we should like want that devotee with love. So she said, yesterday what happened, like she met one devotee, and then she saw that devotee buying a lot of mobile phone in a year. So she feel like that is not really necessary and unnecessary that devotee is enjoying material, something like that. So when she go and warn him with love, she said that, oh, you should not spend so much money on this material thing, something like that. And that devotee replied her, actually it's not. I'm not breaking any regulative principle, and I give a lot of donation, something like I give donation to the parikrama, something like that they say. So in this case, what should we tell them? How should we warn them that they are going on a wrong path, that they are going for a certain enjoyment, but they don't realize it? Well, before you try to instruct someone, you have to be in the position of their senior or their teacher. คุณว่าบอกว่าก่อนที่เราจะสอนใครนะคะเราเนี่ยจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่เป็นคุณครูหรือว่าเป็นคนสอนเสียก่อน If you are not their teacher, if they don't respect you, then they won't like to hear you give them advice like this. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ใช่เป็นคุณครูด้วยเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผู้สอนเนี่ยเวลาเราให้คำแนะนำแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่ชอบ So Prabhupada taught us that before you try to teach people, they have to accept you as their teacher, as their authority. อาจารย์ศิลปภานะคะสอนเราบอกว่าก่อนที่เราจะสอนใครเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติซะก่อนหรือเราเนี่ยจะต้องเป็นครูของคนนั้นแล้วเราค่อยสอนเขา Otherwise, they won't like you. They will not like it that you're telling them what to do. ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยคนนั้นเนี่ยหรือสาวท่านนั้นเนี่ยจะไม่ชอบเราแน่นอนถ้าเราไปบอกให้เขาทำอะไรไม่ควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรแบบนี้ค่ะ So when you try to talk to people like that, somehow you have to be able to speak the truth to them, but in such a way to make it nice, to make it sound pleasing to them. ถ้าเกิดว่าอยากจะเตือนสติสาวกนะคะก็ควรที่จะพูดในแบบที่ว่าเขาฟังแล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกเจ็บหรือว่าฟังแล้วเขารู้สึกชอบ You could say, oh, do you buy so many phones too? I also buy so many phones, you know, I think it's a waste of money, you know, I've wasted so much money buying phones. เราอาจจะไปบอกกับสาวกท่านนั้นว่าเนี่ยเธอซื้อโทรศัพท์เยอะมากเลยนะเหมือนฉันเลยฉันก็ซื้อเยอะเนี่ยฉันรู้สึกว่าเสียดายเงินจังเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเอาตัวเองเข้าไปในสถานการณ์นั้นด้วย Try to explain to them in a manner that you're not criticizing them. เราต้องพยายามอธิบายให้เขาฟังแล้วก็ให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ได้มาบอกข้อผิดพลาดของเขาอยู่นาน Try to make it more, you know, that you're talking about yourself. That, oh, yeah, I hate these handphones myself. I have a real hard time with them. แต่เราไม่ได้บอกเขาตรงๆแต่ว่าเหมือนกับพูดใส่ตัวเองแทนว่าดูสิฉันเนี่ยนะเป็นคนชอบซื้อโทรศัพท์หลายเครื่องมากเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรมากเลยอะไรอย่างนี้ก็อาจจะยกตัวอย่างของตัวเองให้เขาฟัง
I would be rich now if I had not spent so much money on handphones. ว่าป่านนี้ฉันคงรวยไปแล้วถ้าเกิดว่าไม่เสียเงินไปกับการซื้อโทรศัพท์หลายเครื่องแบบนี้ So this is some ways you can try. อันนี้เนี่ยเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่สามารถลองได้มันจะสามารถลองได้ Okay, there's some more hands up. Many Guru Maharaj, you can choose. Can you see? Yeah, Kanupriya. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. My question is regarding practicing devotional. Like you said that if we do more devotional service, we get purified. But sometimes the situation that we have, like for example, I want to do my sadhana, I want to do like bhakti. But with my 2 kids, sometimes I feel like it's so difficult and I feel like to chant is, I just have to finish chanting. It's become tension for me. Like, oh my God, today I can't finish. Oh my God, I cannot do nicely puja. They come and disturb me sometime. So for this, what should I do and what should I think about this, Guru Maharaj? Well, you should think that Krishna's given me these 2 children. I have to make them devotees. I have to engage them in Krishna consciousness. And you should try to get the children to do puja. You have a nice son, get your son to chant, get your son to do the puja. He's quite grown up now, he can offer the arti. Yes, he's doing his chant also. Okay. But sometimes I'm so busy with them, even cannot chant nicely, They come and ask me, can you give me this? Because sometime in the morning I can't finish. I have to cook and I have to wake up early. Sometime, it's happened. So I don't know how to manage. Sometimes I feel like, oh my God, it's so tension for me, I have to finish my round. When you have children, you have to learn to find time when they're not there or when they're sleeping to chant. You have to take the opportunity that when the boy goes to school, when Madhav goes to school, or when your youngest is sleeping, that time then you can chant. You have to understand children, definitely they will need your attention. So you have to get some time, you have to find time when they're sleeping, when they're out playing or something, at that time then you have to chant. You have to Yes, Guru Maharaj, I understand this point, but I mean, when that time I chant, I feel like I just have to finish, they're going to wake up soon and I have to finish. It's not become like I chant for Krishna, I just have to finish this. Well, I have to do it the children won't be so small all the time. They're growing very fast. So, you don't have to worry that in a little while, they'll be growing up and they won't worry about you. And you'll be more free to chant. But this is a service, that's a very important service, to bring up children in Krishna consciousness and to give your children a taste for devotional service. This is very, very important, to raise your children to be devotees, to give them some nice Krishna conscious atmosphere. So you try to make sure they get a lot of opportunities to go to temple and to be with devotees. Thank you, Guru Maharaj. Thank you. Archana, do you want to translate? What about Madhavi Pavani? Yes. Hare Krishna Maharaj. Please accept my humble obeisances. Hare Krishna. อาจารย์ช่วยแปลนะคะพอดีว่าเมื่อไม่นานนี้มิเชลเกิดความสงสัยเกี่ยวกับคำว่าอวิชชาเพราะว่า
ไม่ใช่โอกาสจะอธิบายให้น้องๆของเล็กได้เข้าใจอะค่ะแต่ว่ามันเหมือนแบบเหมือนตัวเองจะยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่าอวิชชาเท่าไหร่อวิชชามันจะอธิบายยังไงจึงจะถูกอะค่ะมันคืออีโก้หรือเปล่าหรือยังไงเคยถามมหาราชให้ถูกShe would like to ask you the meaning of illusion. Recently, she get to talk with one of her husband brothers, and when she have to explain them about avidya, then she gets stuck, and she was like, "What was it? Is that ahankar or what it is?" What is avidya? Avidya, or yes, illusion. Yes. Well, ahankar หรืออะไรนะคะ ignorance ignorant yes. no? Avidya is ignorance. Yes, avidya means knowledge, material knowledge. Knowledge of material world is all avidya. หมายถึงความรู้ทางโลกวัตถุนะคะความรู้ทางโลกวัตถุ Yeah. Avidya. Vidya is transcendental knowledge and avidya is the material knowledge. So there's all different kinds of material knowledge. All things in relation to the material world and the material body is all avidya. อวิชชาเนี่ยหรือว่าอวิชชาเนี่ยหมายความว่าความรู้ที่เป็นความรู้ทางวัตถุนะคะเพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยจะมี2ประเภทก็คือเป็นความรู้ทิพย์และความรู้วัตถุความรู้วัตถุเนี่ยก็จะมีหลายอย่าง So avidya covers the soul. It covers the real knowledge of the soul. And it causes us to think we are the body and to think of everything in relation to the body and the senses. เพราะฉะนั้นอวิชชาเนี่ยปกคลุมดวงวิญญาณไว้อยู่เพราะฉะนั้นแนวความคิดที่เราคิดว่าเราเนี่ยเป็นร่างกายแล้วก็ไม่ใช่ดวงวิญญาณเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเป็นอวิชชามันไม่ใช่อีโก้ถูกไหมคะ It's nothing to do with ego, right, Brahmanas? Avidya. Well, generally, people who are in avidya who don't have knowledge, then they will have a lot of false ego. They will have strong false ego. They will be more conscious of the body, and they think I am the doer. They think I did this. I know this. This is mine. This belongs to me. ความจริงก็ไม่ได้เชิงเลยนะเพราะว่าความจริงนะถ้าเกิดว่าคนมีความรู้ในส่วนของอวิชชาอย่างเดียวนะคือเขาเนี่ยจะมีความรู้เกี่ยวกับร่างกายอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเวลามีความรู้เกี่ยวกับร่างกายเขาก็จะคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเขามันเป็นของเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แนวความคิดตรงนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เขาเนี่ยมีความอหังการในนั้น You can read about avidya in the Ishopanishad. สามารถอ่านเกี่ยวกับอวิชชาได้ในหนังสืออิโชปนิชัดนะคะ There, I think it's mantra 8, 9, 10. Like that, it talks about vidya and avidya. จะอยู่ในมันตราประมาณ 8-9 เนี่ยสามารถหรือว่า10เนี่ยสามารถไปอ่านได้นะ8 9 10จะอธิบายเกี่ยวกับอวิชชา Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. All right, who else has got their hand up? This Tapo Divya. Tapo Divya has a question. Yes. Hare Krishna, Mataji. Hare Krishna, Dandavad Pranam Guru Maharaj ji. Hare Krishna. Mataji, मेरो नि एउटा क्वेशन छ भोलि नित्यानन्द को डे हो हैन नित्यानन्द भगवानलाई कसरी हामीले उहाँको शरण पर्न कसरी गर्दाखेरि शरण परिन्छ होला हरिनाम लिएर त हामीले हरिनाम त लिइराखेको छ कसो गरेर हामीले उहाँ नित्यानन्द भगवानलाई कसरी हामीले खुसी बनाउन सकिन्छ यसको बारेमा सोधिनु न
बुझ्नुभयो होइन मैले भनेको माता? Her question is, tomorrow is Nityananda Triyodasi. So how can we make Lord Nityananda happy? She said normally she do chanting and normal seva is there, but what she should do special to please Lord Nityananda? Well, Lord Nityananda is famous for delivering the fallen souls like Jagai and Madhai. And so if you can go and deliver some fallen souls, give them some Krishna consciousness, then that is the mood of Lord Nityananda. Lord Nityananda. พระองค์เจ้านิตยานันดานะคะก็เป็นผู้ที่ให้พระเมตตากับคนที่ตกต่ำมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะทำให้พระองค์เนี่ยทรงพึงพอพระทัยเราก็สามารถทำได้โดยอาจจะเป็นการเอาประสาทเนี่ยไปให้กับคนที่ไม่รู้จัก Lord Nityananda went to Jagai and Madhai and asked them to chant Hare Krishna, and they attacked him and they hit him, and he got hit on the head. เหมือนกับมีตัวอย่างของเรื่องราวของจากายกับมาไดอยู่นะคะซึ่งพระองค์เจ้านิตยานันดาเนี่ยพยายามที่จะไปช่วยพวกเขาแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยใช้ก้อนหินเฟี้ยงแล้วก็ทำลายร่างกายของพระองค์ไม่ยอมรับ Krishna. So Lord Chaitanya was going to kill them, but Lord Nityananda said, no, you have to be merciful in this age. แล้วพอพระองค์เจ้าเชตanyaเนี่ยทรงทราบเรื่องนี้ใช่ไหมคะพระองค์ก็ทรงพร้อมมากในการที่จะสังหารพวกนั้นเลยแต่ว่าพระองค์เจ้านิตยานันดาเนี่ยจะทรงหยุดไว้แล้วก็บอกว่าไม่ได้พระองค์แบบนี้ไม่ได้เพราะในยุคนี้เนี่ยพระองค์จะต้องมีพระเมตตาให้กับพวกเขา So Lord Nityananda is very merciful and he's always thinking how to deliver the fallen souls. อาจารย์พระองค์เจ้านิตยานันดาเนี่ยพระองค์ทรงมีพระเมตตากรุณาธิคุณมากนะคะเพราะฉะนั้นท่านคิดอยู่ตลอดว่าจะทำให้ดวงวิญญาณผู้ตกต่ำเนี่ยหลุดพ้นได้อย่างไร So you want to please Lord Nityananda, you also go and try and deliver some fallen souls and try ask them to chant Hare Krishna. ถ้าเกิดว่าอยากจะให้พระองค์เจ้านิตยานันดาทรงพึงพอพระทัยเนี่ยก็ควรที่จะทำกิจกรรมที่พระองค์ทำนะคะก็คือไปให้พระเมตตากับดวงวิญญาณผู้ตกต่ำ Alright, you understand? อันนี้บุญบ่อยมาเลยไทยมาบอกนี่ गोर्खालीलाई भनिदिनु न प्लिज उहाँ गुरु महाराजले भन्नुभएको नित्यानन्द प्रभु चाहिँ पुरा कृपालु हुनुहुन्छ गिरेको आत्मालाई कृपा दिनुहुन्छ अगर हजुरले पनि त्यस्तै कार्य गर्नुभयो भने नित्यानन्द प्रभु खुसी हुनुहुन्छ जस्तो कृष्ण भावनामृत नभएको भक्तलाई मान्छेलाई गएर प्रसाद दिनु त्यस्तो खाले मात्रै अनि नित्यानन्द प्रभु खुसी हुनुहुन्छ Hare Krishna Maharaj, thank you. Okay, thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay. Yogita has a question. Please accept my humble obeisances, Gurudev. Gurudev, sorry, it's out of context here. It's regarding, my cousin who passed away, Gurudev. I really have this deep desire that somehow may she be blessed with devotees association in her next life, which will lead to chanting. I really purely hope so. Is it possible, Gurudev, by any chance that I'm really begging the Lord, He had mercy on Jaga and Madha, and tomorrow's Nityananda appearance day. I'm really just hoping that she can somehow have a lot of devotee association. Then certainly it will lead her to chanting, because there's no other way one can get out of this world except for chanting. Okay, by your desire, it will happen. Krishna knows your sincere desire, so Krishna can arrange it by your sincere desire.
Thank you, Gurudev. Thank you very much. Rajasuya Prabhu, do you still have a question? I think no, Gurudev. No. He just Didn't put the hand down, huh? Okay. Yes, Gurudev. Actually, I got one small question. May Yeah? I? Yeah? Yes, Gurudev. When we read and many stories, we can hear that we heard that in before Kali Yuga, people can, if they don't, they can like leave their body when they want, when they feel like, then they can leave their body. And very different from the people in Kali Yuga, we don't have that right. And if we also, if some people kill themselves, like committed suicide, that's a big offense. So why is that, Gurudev? And in before, when they leave their body, then it's up to them, or it's written in that way that they will be dying by leave the body. How we should understand this, Brahmanas? Who are you talking about? They can leave the body? Like in this story, we can also see that the gopi, Brahmana wife, when she feels so much pain that she can't see Krishna, then she leaves her body. They can do that, right? But now, in Kali Yuga, we cannot do. Even we feel like to die, but we cannot kill ourselves. It's not allowed. Well, it's Krishna's arrangement. If Krishna wants someone to live, they'll live. If Krishna wants someone to die, they die. Yeah, it's all up to Krishna. It's not that the gopi wanted to die. It just happened that out of her love for Krishna and her separation from Krishna, that she gave up her body. So it wasn't that she wanted to die, it just happened that she left the body. Krishna arranged. So Krishna arranges these things. It's not the devotee. Devotees don't want to die. Sometimes devotees wanted to commit suicide. Lord Chaitanya wouldn't let them. He said, you don't get back to Godhead by committing suicide. He said, this body belongs to Krishna. It's meant to be used for his service. So we have to use the body for the service of Lord Krishna. But sometimes Lord Krishna decides that this person's had this body long enough and time to leave the body. We don't know what is Krishna's plan. In Chaitanya Lila, there was a story, the young boy of Srivas Thakur, and Lord Chaitanya was in the home doing kirtan in the night, and he had kirtan, and the young boy died. And he was the son of one of the sons of Srivas Thakur. The young boy died. So Lord Chaitanya, when he heard, he came and he brought the boy back. And he asked him, why are you leaving? And the boy said, well, I took birth here. Now my time here is finished. Now it's time for me to leave and go some other place. According to my karma, I was destined to be here in this home for some time. Now, according to my karma, I have to go some other place. It's not in our hands. Birth and death, it's all arranged by the Supreme Lord, according to our past karma. Karmanasa daiva netrena janto deho papa. Right? Karmanasa daiva netrena, under the order, under the will of the Supreme Lord, and in accordance with our karma. So it's like that. It's not that the gopi wanted to give up her body, but Krishna arranged. Okay, thank you. But Guru Maharaj, Chota Haridas Thakur, he jumped into the river. Is it not an offense, Guru Maharaj? Well, that was a special case because he'd already taken the renounced life, right? He'd taken the renounced life as a sannyasi. He was
supposed to be a renounced sannyasi, but he had broken one of the principles of the sannyas. And the atonement for that was that you're supposed to give up your life. Actually, sannyas means, you're already a dead man. Sannyas means you no longer have any material duties. Right? But he had made some offense. So when he did that, when he gave up his life, Lord Chaitanya said, this is the proper atonement. He said, this is what it's supposed to do, according to the Veda. So it was a very special case, and he was a very special person, and it was arranged like that. Lord Chaitanya wanted to show everyone the importance, how you have to follow strictly everything, and don't be a hypocrite. Yes, Guru Maharaj. That was 500 years ago. It's not quite the same today. I have one question, Guru Maharaj. Yes? Just recently I heard in the news that I think a Russian devotee or some foreign devotee in Vrindavan, she wanted to be with Krishna so much that she jumped from the balcony. So what is her destination? Is that also Krishna's arranged Gurudev? No. You don't go back to Godhead by committing suicide. I don't know what her destination will be. But this happened in Vrindavan. Yes, it's not good. So people commit suicide like that. Usually people commit suicide, they may become a ghost in their next life. They may not get a gross body again for a long time because they destroyed the body given to them. Krishna gave them the body and they destroyed it. So they may not get the body again. They won't get the physical, the gross body again for some time. And they have to be in the subtle form for some time. Okay, thank you, Gurudev. Hare Krishna ค่ะเราอาจจะเลือกวันตายไม่ได้ถูกไหมคะแต่ว่ามีคนที่เขารู้ใช่ไหมคะว่าแบบบางคนอย่างเงี้ยที่เขาแบบบางคนเขารู้ว่าเขาจะเสียชีวิตตอนไหนอย่างเงี้ยมีใช่ไหมคะอยากรู้ Madhavi Pavani Manaji wanted to ask that we might not, generally people don't know when are we going to die, but there will be someone who knows, like when are we dying, maybe someone who can see the chart or know the astrology or something. They know when we going to die, like that. It's unlikely that the astrology today is not 100%. It's not going to be 100% accurate. กุรุมาบอกว่าก็อาจจะนะแต่ว่ามันก็ทั้งโหราศาสตร์หรือดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนเก่งๆอะไรมันก็ไม่ 100% ในการที่จะดูศาสตร์ดูวันตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ And because we do devotional service, so everything is changed. Everything is different. โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ปฏิบัติการด้วยตนเสียสละรับใช้เนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยน So devotee thinks it doesn't matter if you live or die. You just want to serve Krishna. You serve Krishna here, and when you leave the body, you go and serve Krishna some other place. เพราะฉะนั้นสำหรับสาวกแล้วเนี่ยสาวกจะไม่คิดอะไรมากเลยเพราะว่าตอนที่สาวกเขาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาก็จะรับใช้คริชนาแล้วพอเขาไปจากที่นี่ไปเกิดที่อื่นเขาก็จะทำการรับใช้คริชนาต่อไป Thank you Maharaj
Bhaktivinoda Thakur wrote a poem, and he said, the devotee dies to live, because the real life is with Krishna. บอกที่วิโนทากุเนี่ยท่านได้เขียนบทเพลงหนึ่งนะคะชื่อว่าในนั้นน่ะบอกไว้ว่าสาวกเนี่ยจะดักทุลิตายเพื่อมีชีวิตอยู่ And when he's living, he will try to spread the holy name around. บอกว่าในขณะที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยสิ่งที่เขาจะทำก็คือพยายามเผยแพร่พระนาม Okay, so I think we have to stop here now. Yes, very late for you. Thank you very much, Guru Maharaj. So, thank Archana Thank very you, much. Gurudev. Thank Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna, Guru Maharaj. Thank you. Yes, Narasimha Swami Maharaj. Hare Krishna.